ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā dukkhaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā aniccaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā anattā suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā dukkhaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā aniccaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā anattā suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā dukkhaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā aniccaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā anattā suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā dukkhaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā aniccaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā anattā suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā dukkhaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā aniccaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā anattā suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā dukkhaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā aniccaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā anattā suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā dukkhaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā aniccaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā anattā suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā dukkhaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā aniccaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā anattā suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā dukkhaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā aniccaṃ suññaṃ nibbānaṃ. Itipi so bhagavā anattā suññaṃ nibbānaṃ. ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ